Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah was Samahah, Kiai Haji Muhammad Ilyas Asy'ari, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Muhammad Alawi Asim, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Fudail Musyfik Al-Karawi, sahabat saya, Ahmad Tumbuk, artis Madura yang telah melanglang buana di dunia. Ka'dinto pernah perform ning Hong Kong, pernah perform Malaysia, Singapura. Coba mon orèngnga. Kèng orèngnga ka'dinto ètalbâ'èn kakobâsa'anna Allah, ètalbâ'èn nurra Nabi Muhammad, bisa membumikan sholawat di mana-mana. Malar moghâ terrosa sehat. Sadhâjâ para rabu majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Dhalam, jhughânan sadhâjâ anggota Majelis Dzikir dan Sholawat Syauqul Muhibbin, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, bhâghus dhâri kru, para vokalis, para penerbang, tokang tabu terbang, rèken. Sè malar moghâ maso' sowarghâ bân bâng-terbângnga. Iyâ, jhâ' terbang sè bingkèng panèka bânnè terbang biyasa mangkèn. Terbang sè ètalbâ'aghi ka sholawat, pagghun molja. Dhâddhi ghu'-lagghu' ngabbher abhâreng terbângnga ka sowarghâ. Amin. Jhâ' bhâi-ghâbâi, Kè Muslim. Sayyidina Bilal neng hadis sahih. Dhu jhâ' monyèna sandal èkèdhing kadâ' sareng Kanjeng Nabi. Apa polè terbang kan ranyèngan bân sandal. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ muhibbin dhâri Majelis Sholawat Syauqul Muhibbin, atau bahasa kekinian para fan. Kan nèka, kan? Muhibbin ini kan para fan namanya. Para fan Syauqul Muhibbin. Di mana pun saja dan dari mana pun saja, sè akompol malem arè mangkèn, malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ pagghun lebur ka sholawat. Pagghun istiqomah maos sholawat. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' abhâreng sareng orèng sè sanget molja sè malolo èsholawatin. Amin. Èngghi ka'dinto Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, sèttong pastè dhâri Allah. Ka'dinto perlu klarifikasi. Bâdâ sempat mempertanyakan, "Jhân mon ngonjhâng Kè Musleh kodhu sataon, 2 taon. Ma' pas samènggu ngennèng. Apa kèng abâi-ghâbâi?" Demi Allah, abdhina ta' abâi-ghâbâi. Pajhât sapanèka Ka'dinto sè ngonjhâng korang langkong samènggu sè tapongkor atau 9 hari paling tidak. Ka'dinto kalerressan dâteng ka compo', pas kalerressan asareng bân telpon dâri Bawiyan Gresik. Bawiyan Gresik menggagalkan pengajian 3 hari berturut-turut karena Covid-19. Pas kalerressan, panitia mangkèn nè pas ka compo'. Parèksanè pola mè' anu, ka pasèra'an. Polana bâdâ kabhâr, akatong kèng adâng-bâdâng Kè Musleh jârèya. Pola kèng terro istirahat tarowa, dhâddhi Kè Musleh rè pas terro istirahat pas ngabâlâ sataon ta' bisa, 2 taon ta' bisa. Bhunten. Kènto HP èbâghiyâ pas congo' dhibi'. Èngghi. Enten mèlè ta' jâ-rajâ fitnah karowa nè. Polana bâdâ ompama dâlem dâjâ, dâlem bârâ', dâlem tèmor, ngonjhâng bulân Syawal ta' bisa. Marè samènggu pas bisa. Dhâddhi dân kaulâ matora ka panjhennengngan, karena ka'dinto bâdâ gagal pangajiân. Sami sareng ri'-bâri'in nèng è ka'dimma ka'dissa'? Lembung, èngghi? Ah, nèng è Lembung, ka'dissa' sami jhughân. Ka'dissa' acarana bulân Muharram, dân kaulâ bâdâ paburungan pangajiân, termasuk sè 3 arè berturut-turut, akhèr para rabu bi' dân kaulâ èparèngaghi bân kasokan. Nah, mangkana rèng ngonjhâng nèka apa can tè-saktèna kèya. Èngghi, nga' mangkèn nè pas mèlo paburungan rèng. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, kita bersama hadir malem arè samangkèn semata-mata kèng terro mapaddhângnga. Mapaddhângnga ponapa? Cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara majlis sholawat ka'dinto bukan euforia. Bukan. Dhâddhi acara majlis sholawat è man-ka'dimman bânnè namong semata-mata neng-sennengngan, bânnè. Tapè majlis sholawat para rabu kaulâ ajunan malem arè mangkèn, termasuk sè sabbhân malem rutinan è man-ka'dimman, semata-mata kèng terro mapaddhângnga cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân orèng binè'. Rèng binè' nè mon ètanya'aghi, "Bâ'na jârèya endâ' ka engko' apa enjâ'?" Ta' ajâwâb. Padahal iyâ. Apal kaulâ pon. Pajhât la dâ' iyâ akalla rèng bâbinè'. Mangkana orèng binè' ka'dinto para rabu tèngghi todusâ. Sèngghâ nèng dâlem kètab fikih mon parabân ka'dinto jhâ' dântè' jâwâbna. Neng-neng ghuru berarti èngghi. Kan èngghi, ghi? Èngghi, kan èngghi. Jadi, sukutuha alamatu ridhaha. Dhâddhi neng-neng orèng bâbinè' sè parabân, mon janda kan, kodhu ajâwâb. Ah, kodhu ajâwâb mon janda. Anapa? Janda nèka sudah diberi kebebasan untuk memilih sendiri. Bânnè ijbar ampon. Dhâddhi mon rèng parabân, ijbar. Bâdâ wali mujbir. Bilâ ètanya'aghi, "Bâ'na bârâmma, ya' bâdâ rèng mènta?" "Endâ' apa enjâ'?" "Neng-neng." "Endâ' ghuru, Pak." Sanèka, neng-neng todus. Orèng bâbinè' nèka todus. Dhâddhi para rabu, orèng bâbinè' nèka ponapa para rabu ma' ta' ajâwâb? Sèttong todus, duwâ' terro abhuktèyaghiyâ. Serius apa enjâ' orèng rèya? Dhâddhi cinta itu memang untuk dibuktikan. Maka cinta sè èkoca' cinta sejati butuh pembuktian. Dan memang harus diperjuangkan. Ta' iyâ, ma' Tumbu? Kan mangkana dâ' kana' dât-ngodâdhân ingin memperjuangkan cinta ka'dissa' para rabu, dhâng-kadhâng para rabu maksa. Cinta ditolak, dukun bertindak. Paghi' ngoca' para rabu, selama janur kuning belum melengkung, kesempatan masih ada. Empa tok-tok dâ'in. Mon la bhâkal orèng ro paghi' ro-kèro. Lah, samangkèn kaulâ ajunan sapanèka butuh pembuktian. Iya. Apa pembuktian kita? Pengorbanan kita hadir pada malam hari ini. Panjhennengngan tadâ' tèropa. Toju' è bâbâ lasa'an. Kèng panèka sowarghâ, Bu. Pak, nèka kebbhun sowarghâ nèka. Nèka la bânnè lapangan panèka. Kan èngghi, "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Sapa orèng sè entar ka sèttong kennengngan, sè kennengngan jârèya bâdâ maulid Nabi. Nèka kan maulid mangkèn nèka. Nèka maulid bân milad. Dhâddhi haflah maulidin Nabi bân milad. Miladda orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi nyamana Syauqul Muhibbin, èmiladin. Kè buru mabruk, alfa mabruk rowa. Èngghi, potang tumpeng. Jârè Kiai Ilyas ka'dinto, anu, seppo tadi, mungkin takerjhât, jâ' acara apa. Ma' bâdâ iyâ, dâ' iyâ. Kan mon sè seppo tadâ', ma' tong-potongan tumpeng, ma'. Ya, tapi jâ' rèng la kekinian dan beliau memahami, iyâ la kondhât-ngodhâdhân. Ya, la èro'-toro'aghi. Ya, ponapa jâ' simbolik ka'dissa'? Simbolik èsabâ'è nasè', jâ' ghi' buru la marè adhâ'âr, tapè dhâ'ârra polè. Dhâddhi marèna panèka sè nyaman bânnè kèyaè, ya sè nebbhu. Pakon èkerebbhudhi marèn panèka. Lobâr. Adâ' beserta butir-butirnya marèn. Loh, kaulâ ajunan mangkèn panèka maulid. Dhâddhi bâdâ maulid Nabi, diceritakan sejarah Nabi. Kaulâ marèn nèka carèta'aghi. Ini cara noro' bâcaan kaulâ marèn. Sampèyan penonton. Dhâddhi penonton jhâ' ro'-noro' ka pemain. Maso' ta' maso' ghulâ bâcaan ko marèn. Dhâddhi dibacakan tentang Maulid Nabi, diceritakan tentang bagaimana sejarah lahirnya Nabi, sejarah perjuangan Nabi, berarti ajunan ka'dinto mènabi nojjhu ka tempat ka'dinto, itu sudah bukan tempat biasa, tapi tempat istimewa. Berarti ajunan sudah menuju kepada kebun dari kebun sorga. Amin. Dhâddhi, mon la bâ-ambâ neng kebbhunna sowarghâ, sadhâjâ sè hadir ghu'-lagghu' bhâkal dâpa' ka sowarghâ sè saongghuna. Allahumma shalli ala Muhammad. Oleh karena itu, ikuti cerita berikut ini. Episode pertama, Andin, maulodhân ko' Andin. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng lakè' pernah rabu acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng lakè' ka'dinto, jâèpon sè nyaraèn hadis, ka'dinto hadis sahih rawahul Bukhari. Sè nyaraèn hadis ka'dinto, jâèpon orèng lakè' ka'dinto adalah Sayyidina Umar ibnil Khattab. Kèng sebbhut rajul. Bâdâ sè adhâbu bânnè Sayyidina Umar. Kemma sè bhendher? Kaulâ padâ ta' tao. Ya padâ ta' kajâpo. Dhâddhi sè penting la bâdâ è kètab sapanèka. Kaulâ ta' curiga ka pasèra, napa Sayyidina Umar, napa, pokon rajul. Bâdâ orèng lakè' acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Faqal, pas mator, "Mata sa'atu ya Rasulullah?" Bilâ kiyamat ka'dinto Kanjeng Nabi? Nèka mon partanyaan orèng lambâ'. Dhâddhi mon acabis ka Kanjeng Nabi bânnè urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat. Mon samangkèn bâdâ orèng acabis ka kèyaè, ka'dinto ka Pondok Pesantren Nurud Dhalam, ta' kèra tanya akhèrat, palèng sambung du'a ka'dinto, toko dâ' rèng mellè sakalè. Bhender ghi? Ya, biyasa. Biyasa, ma. Sambung du'a ka'dinto ana' noro' ujian, ter lulus, ya kan? Bânnè, sambung du'a ana' ter dhâddhi rèng bhâghus, bânnè. Sambung du'a ka'dinto ana' ter kowadhâ iman Islam, bânnè. Sambung du'a ka'dinto ana' ta' lem nemmo judhu, èngghi. Paham, ghi? Fa ja'a rajulun ila Rasulillah. Faqal, "Mata sa'atu ya Rasulullah?" Bilâ kiyamat ka'dinto? Berrâ' pertanyaanna. Kèng mon nyongngo' dâri pertanyaan, acora' Sayyidina Umar ongghu la kal. Polana angko, wah, tanya kiyamat. Mon bâbân kan ngètèk, nè. Èngghi, ta? Ngètèk, nèka mangkèn, Madhurâ mencekam. Mencekam mangkèn, nè. Banyak penceramah-penceramah dari luar tako' mangkèn sè maso' ka Madhurâ. Sè Madhurâ jhughân tako' ka Jhâbâ. Padâ bân ghulâ, padâ ngètèk kèya. Ghulâ dumalem nèka ka Krucil digagalkan bân ghulâ, tèmbhâng èdu-soddu èlong ghulâ. Èngghi, ghi, abdhina konjhângan ka Krucil, Probolinggo, pas langsung ka Tempeh, Lumajang, abdhina menggagalkan. Ghulâ bânnè tako' sè soddu'â. Mon pas masitif. Mon pas positif. Ambâ, mondhuk satengnga bulân jhâ' la. Isolasi, Pak. Jhât lè siapaghi ampon, jhât sè èangko' ampon. Apa ngètèk? Apa? Kennèng bâca ayat kursi jhâ' jârèya. Kan neng-neng kaulâ, wah, ta' langkong, ta' bisa nyarèyaghi penceramah laèn. Dhâddhi rèng Madhurâ mangkèn nèka la bâdâ è Madhurâ mangkèn. Legger-legger. Sambi makal-macengkal. Duh, jhâ' rèng soro amaskeran. Èsabâ' è lè'èrra. Duh. Dhâr salamet sadhâjâ. Dhâr sehat sadhâjâ. Dhâr ta' ècapo' panyakèt sadhâjâ. Sè sehat dhâr sajân sehat. Sè ta' sehat dhâr bârâssa. Amin. Mandhâr lanjhâng omor. Amin. Barokana majlis sholawat. Amin. Kanjeng Nabi pas ajâwâb. Jâwâbna Kanjeng Nabi bânnè ajâwâb, paghi' atanya, "Ma a'dadta laha?" Luar biasa. Ponapa sè èyap-siyapaghi ajunan panjhennengngan? Siyap ampon narèma kiyamat, ma' cè' ngadhâ'na tanya kiyamat. Apa jâwâbna? "Ma a'dadtu laha min katsiri shalatin, wala shaumin, wala shadaqatin, walakinni uhibbullaha wa rasulahu." Abdhina narèma kiyamat, bânnè sajân mabânnya' solat-solat sunnah, bânnè jân mabânnya' powasa-powasa sunnah, bânnè jân mabânnya' sadaqah-sadaqah tatawwu'ah, tapè abdhina andi' modal cinta ka Allah bân cinta dâ' ka Rasulullah. Ajâwâb Ghustè Kanjeng Nabi, faqal, "Anta ma'a man ahbabta." Sampèyan kor sè nèka ongghu bhâkal apolong sampèyan bân orèng sè èkacintai sampèyan. Malar moghâ sadhâjâ dhâr apolonga bân Kanjeng Nabi. Amin. Walaupun kennengnganna ta' padâ. Nah, laèn. Jhâ' wot mènta kennengngan padâ. Ta' bisa, nonsen. Ma' bisa, Kè Musleh. Ajunan mangkèn satu majlis sareng Kiai Haji Ilyas, sareng Kiai Haji Alawi, sareng Kiai Haji Fudail. Mangkèn ghi satu majlis. Kè kennengnganna ta' padâ. È Sumenep, rè. Bânnè è sowarghâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' ajunan ka'dinto satu majlis bân Rasulullah. Kèng ta' padâ kennengnganna. Pas bâdâ orèng ngoca', "Lho, dalil ka'dissa' Kè Musleh?" Ka'emma dalilla, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was shalihin." Dalil nèka ghâbây napa Kè Musleh? Jhâ' ghânèka ayat Qur'an. Baca tafsirra ghâllu. Ponapa tafsirra? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihada fid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Artèna, sè èkoca' along-polong bân Kanjeng Nabi, jârèya bânnè pas apolong kennengngan, bânnè pas bhâreng maso'en, modiyân. Anapa? Ibadana ta' padâ. Nabi Muhammad ka'dinto ibadana para rabu, mènabi asholat, hatta tawarramat qadama, duwâ' padâna ka'dinto sampè' bârâ ghârâ-ghârâ asholat. Mon sampèyan, wahai orèng Sumenep, wahai orèng Lenteng, sampèyan pajhât sholat jhughân sampè' mabârâ soko, kèng bânnè abit, ta' palèco' santa' ghâllu. Hah? Iyâ, asam urat. Bânnè ghun asam urat, ta' palèco' santa' ghâllu. Bhender, ghi? Kanjeng Nabi ka'dinto pernah sholat sunat èdhing-kèdhingngaghi bân sahabat. Èpèrengngaghi bân sahabat. Rakaat pertama, marè Fatihah. Surat apa, ya? Al-Baqarah, wah. Al-Baqarah, wah. Sella terakhir Al-Baqarah, sareng sahabat padâ dhâbu, "Arè pola aruku' marè Al-Baqarah marè." Apa? Èterrossaghi, wah. Ali Imran, wah. Ma' ta' bârâ'â. Mon ghulâ bân sampèyan, kulhu, wah. Kulhu. Oh, kulhu. Surat favorit, jâ. Kalau lekkas èngghi, èngghi. Lekkas. Iyâ, iyâ, dhâbu pennang panè lekkas, lekkas. Apa lekkas? Sampè' bâdâ, aro, caca ghâjâ, ro. Sahabat sè pa'-empa' rè bân sè palèng senneng sapa? Ali, ko. Oh, pola sè abân. Enjâ'. Arapa? Polana mon bâdâ Khalifatu Rasulillah Sayyidina Ali bin Abi Thalib, polana la marè tarawiyan, ko. Dhâddhi ko' Ali palèng senneng. Mon ghi' Abu Bakar, ya, wuh, abit tarawiyan ghi' ya, ta' kana' mèlè bâdâ, bân. Bu, mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu, ka'dinto ta' bisa ghâ' lagghu' abhâreng, kèng padâ tanoro' maso'. Coma mon abhâreng, kadhi asareng sareng Kè Ilyas è sowarghâ. Padâ ta' patè saè jhughân. Dhâbuna Gus Baha' dâ' remma, "Ko' mon maso' sowarghâ, ghu'-lagghu' ta' apolonga sareng Kè Maimun Zubair, ta' nyaman, jâ. Engko' lè bidadari. Bâdâ Kè Maimun Zubair, è bâdâ remma." Dinano bhâi, laèn kamar kan. Mungkin èngghi napa bhunten? Apa jârèya? Tarèng maso' akal. Dhâddhi, mon ghulâ enten, dina ango' mabâ'na bhâi. Bhândhâ ta' patè cangkolang. Padâna sampèyan anapa? Ma' terro apèsa bân mattowa ta' apolonga dâpor. Bhender, kan èngghi kan? Sampèyan pon akabin kan? Bellè ghânè, bellè. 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 Nèser, barokan sholawat, bellè, bellè, yu. Enjâ' ongghu, jârèya, Pak, bânnè sè ngoco-ngoco. Barokan sholawat. Pon, padâna sampèyan para rabu adhâ'âr terro ta' apolong sareng mattowa, terro nganu dâpor laèn. Apa ta' saè dhâ'ârna mattowa? Bânnè ta' saè, saè. Ma' ta' saè jâ' ta' bâdâ. Ètangghung mattowa kan saè. Kèng ghun bârâmma tèngghi. Ta' nyaman wa perasaan. Iyâ, ko' marè bilân. Dhâddhi san la laèn dâpor para rabu. Ka'dinto makè mellas kan kakan ngan maronggi. Ajurukong nè. Polana ollè dhibi' rowa rè kan. Din makè ghun ngan maronggi. Apa polè bâdâ di attasna maronggi dâ' iyâ. Bukan sanèka. Sampèyan jhughân sapanèka. Pakè Maimun Zubair adhâbu jhughân sapanèka, can. Engko' nèser, ha, ka rèng dhisa ro mon maso' sowarghâ, wa. Pripon, Yai? È sowarghâ ro kan sapamèntanna. Rèng dhisa, o'-tao'na jhâjhân ghun rowa. Dhâddhi ghun makè ngakan, iyâ rowa ghun èko. Dhâddhi ompama dudul, ompama tèngghi. O'-tao'na bân tettel. Dhâddhi makè neng sowarghâ, iyâ kan dudul bân tettel. Dhâddhi sampèyan, nèka Kè Maimun Zubair ghânto sè adhâbu, ghulâ tako' ghulâ, bân ghulâ parcajâ polana allamah. Kan mimma yashtahun, kan. Apa sè èkaterro? Padâna dhâbuna Habib Jamal, Habib Jamal, Habib Jamal. Malang, kan bâdâ sè amèmpè can maso' sowarghâ. Èparèksanè can neng sowarghâ. Terro apa, bân? Anu, rawon ka'dinto. Ding. Dis. Terro apa, bân? Es teh. Ding. Dulu lesso, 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 panas olon. Terro apa, bân? Aroko' aè, kong. Ding. Pas kalowar Ji Samsu. Pas nyarè apoy tanem. Apoy. Nyarè apoy tanem. Ka'dimma apoy, yâ? È naraka itu. Dhâbuna Habib Jamal. Dhâbuna Habib Jamal, omong kita matè patobuk atau paduli ambu, lè ta' kèr-pèkkèr. Dhâddhi, ghu-lagghu nèka dhâr obu sè maso' sowarghâ kabbhi, amin, amin. Dhâr ta' èpakarèya bân Allah kabbhi, amin. Dhâr maso' sowarghâ, amin. Yâ, kèng mon cora'an maso'. Maso'. Maso', maso'. Cora'an rowa. Maksod panèka, sampèyan la maso' la cep-nyepcep ka ibadah standar. Standar, maso', maso'. "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Faqala, "Na'am." Rawahu Muslim. Abdhina Kanjeng Nabi ghun abhâjâng lèma bâkto, apowasa ghun cokop è bulân Ramadan. Abdhina sè èdhâ'âr bhârâng halal, bhârâng haram èjhâuwin. Abdhina ta' bâ-nambâi polè, bâ' maso' sowarghâ. Ka Kanjeng Nabi padhâbu, "Maso'. Maso', maso'. Maso'." Yâ, bâk abidhân sè maso' padâ ta' tao. Sè pentèng ghulâ wan maso'. Nah, malem arè mangkèn torè, kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâghi majelis ka'dinto kaangghuy sala sèttong kendaraan kaangghuy maso' ka sowarghâna Allah. Amin. Amin. Torè sè ghi' ta' ngèrèng, ngèrèng. Majelis sholawat panèka. Adâ tendensi politik. Politik apa jhâ' andi' pesantren? Adâ. Noro'. Sambi jâ-kajâ, maos sholawat. Yâ, ghu'-lagghu' mon dhi' pèssè polè, onjhâng mattombu' polè. Anapa ghulâ ma' malambat? Jhâ' rèng jhât panitiana adhâbu, bâdâ mattombu'un ka'dinto. Huh, malem rè, kan ghulâ. Malem, Pak Hun. Jhâ' nèka segghut perform bân ghulâ nèka, sih. Segghut tampil bân ghulâ. Dhâggi' ghulâ la apal ka mattombu'. Kan man-èman mon ghun nyanyi du kalè. Tapè sènna Pak Hun kan cocok modâ nè. Èngghi kan sanèka ma' langkong malolo sè soro abit matumbu patè abit. Jadi nèka jhât malambat ghulâ jhât polana bâdâ matumbun. Wuh, kajâ' panitia sè nelpon, salang pacentar. Dâpa' ka'emma, dâpa' ka'emma, dâpa' ka'emma. Sè sepeda motor nelpon, dâpa' ka'emma. Sè ngambâ' dinna' nelpon, dâpa' ka'emma. Supir ghulâ dâlâ cermet saja, wa, "Pagghun dâpa'." Ya orèng la mangkat ghi' ètelpon malolo. Ya ta' kèra buru rèng. Mangkana telpon ghulâ segghut èpatè'è bân ghulâ. Abuh, corong. Tello' gupek kopèng. Jhâ' atanya sakalèyan, dâpa' anu, berangkat, berangkat. Wis la, ta' kèra buru jhâ' ko'. Pagghun mon maju, maju, ta' kèra buru ka romana janda. Ta' kèra per-sepperan, pagghun dâpa', nang-tennang. Jhâ' acora' bân bâbâghân sè nelpon. Dâpa' ka'emma? Pakong, maksudnya. Dâpa' ka'emma? Beregu. Dâpa' Gending. Dâpa' apa? Berapa kali sè neng dâ' iyâ telefon. Ya, bâdâ matumbu, la soro pamit. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Siapa Nabi Muhammad? Yuk, mari kita bangun kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Nabi Muhammad itu? "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Sungguh Allah telah memberikan anugerah, memberi nikmat atas orang yang beriman. Idz, dikala, ba'atsa, menurunkan, mengutus, fihim, kepada mereka, rasulan, kepada seorang utusan. Rasulan, seorang utusan. Min anfusihim, dari golongan mereka sendiri. Tafsir min anfusihim itu disebutkan nasabnya jelas. Tempat lahirnya jelas. Jelas. Satu-satunya agama yang jelas dari ka'emma ka ka'emma, siapa pembawanya? Hanya Islam, yang lain tidak ada. Ayo, sè nyemmè Buddha, Siddhartha Buddha Gautama. Lahèr è dimma? Enjâ' neng Nepal. Bâdâ è dimma satèya? Ta' tao. Mara, dâ' emma? Hindu dâ' iyâ kèya, anu dâ' iyâ kèya, kèng tako', sè abahas ra-sara ghâllu ro tako' mè' paè sangghuwân ro. Pamondhuk ko' padâ bâlengngen kèya, enjâ' ka. Pokokna dâ' iyâ, dâ'. Nabi Muhammad, jelas. Islam itu siapa yang membawa? Nabi Muhammad. Lahir di mana? Mekah. Tempatnya di mana? Maulid Nabi. Jelas. Ada apa enggak? Ada. Jadi apa sekarang? Maktabah, perpustakaan. Kemudian ke mana? Hijrah. Ke mana? Ke Madinah. Napa tilasnya ada? Ada. Nabi sekarang jelas ada di mana? Ada. Di mana? Makam Nabi ada. Di mana? Masjid Nabawi. Napa tilas ada? Bekas rumah Nabi ada. Kamar Nabi ada. Di mana? Ya, astana jadi ta' kamar. Bukan nih, bâghellâ' jhâ' mon soro mondhuk ka kabin, bân, Ka'. Wa' Gua Hira ghi' ta' lowang. Gua Sur ghi' ta' lowang. Napa tilas perjuangan Nabi? Jelas. Itu loh agama kita. Mangkana, "Inna dina indallahil Islam." Ghulâ malem Minggu, malem Senin sè tabongkor mamaso' Islam rèng Nganjuk. Maso' Islam ka compo', saampon lastarè dialog, maso' Islam, èpakabin bân dân ghulâ, ghulâ nangghâ' parkabinan. Rajâ bân ghulâ. Enten noghuwân. Cong, neng YouTube bâdâ. Neng Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'lim, ya. Pola bâdâ bân rèng Pa' Ibu sè hadir. Èberri' kowadhi bân ghulâ. Ghulâ jhâ' bhândhâi. Ma'lè tao jhâ' rèng Islam ghâtè. Orèng Nganjuk dâteng ka compo'. Èngghi. Pas sampè' bâdâ orèng juga, mu'allaf juga, dari agama Hindu. Mangkèn ampon ènyamaè Ibnu Abbas, orèng India Selatan. Bâdâ compo' mangkèn. Mayu mon terro kennal kantun biri-miri jahi. Nehi-nehi. Ongghu bâdâ compo' mangkèn. Iyâ la rowa la. Shah Rukh Khan ghântheng, iyâ rowa la. India bâbâ'ân rowa. Iyâ, iyâ glowing, iyâ. Yang glowing celleng arè kan. Bi' ghulâ tanya'aghi. Jhâ' rèng menguasai sembilan bahasa, Kiai. Dhâddhi pangajhâr Inggris è compo' bhunten ghulâ ghellâ'. Pangajhâr bhâsa Tamil, bhâsa Mandarin, na'-kana' malè tao. Ghâbây bur-lèburân bân na'-kana'. Bi' santrè compo' wah ngoca', "Nehi, nehi." Duh, jhâ' mon na'-kana'. Ghun tao sèttong ro, nehi, nehi. Ghulâ tanya, jhâ' pènter bhâsa Indonesianya. "Mengapa, Mas, Anda kok bisa masuk ke Islam?" "Saya kalau mengingat dulu masih beragama itu, agama saya yang asli. Tuhan saya buat sendiri, saya sembah sendiri, lagu-lagunya juga dibuat sendiri, persembahannya juga dibuat sendiri. Saya tidak mengalami ketenangan." Mangkèn Pa' Adzan bân ghulâ, sobbhu Pa' Adzan compo'. Pangajhi kètab bân ghulâ mangkèn. Èngghi, jhâ' pamacan kètab abâk onèng panèka, sebab dia pernah di Aceh, pernah di Medan juga. Pas mangkèn bâdâ compo'. Jadi artinya, yuk kita bangga andi' aghâma. Èngghi ka'dinto aghâma Islam. Yuk kita bangga, kita punya nabi, Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sapa jelas? Kemma, kemma mic, kemma, kemma, mic, mic, mic. Tegghu' mending, tegghu'. Tegghu'. Halo, halo, halo. Halo. Nèka. Coba èdingngaghi sampèyan, torè bâ nyanyi areng-bhâreng malè tao, malè ta' la tra-ta-ta-ta-ta malolo. Kan mangkèn kan tra-ta-ta-ta-ta malolo. Èngghi. Torè, malè jelas kennal ka Nabi. Yo, matumbu. Abdullah nama ayahnya. Apal, ya? Apal. Aminah ibundanya. Ayo, bareng, bareng, bareng. Tak apal. Abu Thalib. Aduh, kana'. Ayo, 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 ayo. Ayo, bener, bener. Abdullah nama ayahnya, Aminah. Sari, Pak. Sari, Mas. Sari, Mas. Kakeknya Abu Thalib, pamannya. Ayo, ayo. Bâdâ, Mas. Nèka para rabu luar biasa. Syair ini luar biasa. Apa? Untuk mengenalkan kita kepada Nabi Muhammad. Betul? Kaulâ bân sampèyan ndak kenal loh kepada Nabi Muhammad. Siapa nama ayahnya, siapa nama ibunya. Mangkèn bhâi ghâbây syi'iran. Dari apa itu? Majelis sholawat. Dhimèn pasèra? Habib Syekh. Sè aghâbây ka'dinto Habib Syekh. Dhâddhi malè kennal. Malè kennal. Ètemmo la malè. Ayo, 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 bareng-bareng. Ayo. Jadi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abu Thalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abu Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy namanya. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. Itu Nabi, Nabi kita. Jadi, Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Abdul Muttalib, bânnè Abdul Muttalib. Tambah talibnya menjadi. Ini yang salah. Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Khadijah istri tercinta, Fatimah putri mulia. Jadi itu para rabu, pas andi' pottra nyamana Hasan Husain. Lagi di Ahlul Bait. Pas toron mangkèn durriyana Nabi Muhammad. Ya, habaib, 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 habaib. Dari Sayyidina Hasan, dari Sayyidina Husain, dari Sayyidina Al-Faqih Muqaddam bin Alawi. Terus kemudian terus begitu. Wah, nyo'bul, wah, terus kiai, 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 masyayikh, masyayikh. Bhâghusè habaib maupun ahwal. Kalowar mangkèn. Nah, kaulâ bân ajunan para rabu, samangkèn sudah jauh dari Nabi, tapi hati kita dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Yuk, kita kaji malam hari mangkèn. Sèttong, kenapa kita dekat dengan Nabi? Ma min muslimin, ma min muslimin, wa fi riwayah, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Orèng Islam, otabâ orèng sè apa'a bhâi, sè ngolok salam ka sèngko' lèbât shalawat bâdâ è dimma'a bhâi orèng jârèya, nalèkana ngolok shalawat, ngolok salam ka sèngko', illa raddallahu alayya ruhi, maka pastè è bâktona jârèya tang erroh èpabâli polè bân Allah. Hatta arudda alaihi salam, sampè' engko' bisa ajâwâb salam orèng jârèya. Mangkana tidak berlebihan Ki As'ad Syamsul Arifin èngghi, Ki. Dhimèn ajunan kan alumni ka'dissa' èngghi, Ki. Ki As'ad Syamsul Arifin, ka'dinto abdhina ollè sanad dâri Nyi Isya'iyah As'ad, Isa, hadir ka compo' du kalè, abhâreng kaomma. Beliau abhâkta video cerita seorang Habib tentang dua ca'-bâca'an Ki As'ad sè ta' pernah ètinggal, ca'èpon. Sèttong, shalawat. Dua, bismillahirrahmanirrahim. Sabbhân malem 1000 kalè. Nah, saka'dinto, dhâbuna, saka'dinto, shalawat. Coma, shalawat Ki As'ad saka'dinto. Lastarè shalat Ki As'ad Syamsul Arifin ka'dinto, ca'èpon maos shalawat 100. Lastarè 100, mator-mator. Lah nèka jhâman tawassul. Nabi, abdhina abângon pondhuk binè'. Sanèka padâ sanèka kan. Abdhina abângon pondhuk binè'. Matorraghi ka Allah, Nabi, dâri parèngna lancar. Sanèka. Tèmbhâng tor-mator ka pamarènta. Jhâ' proposal ghun èpo'-tompo' dâ' apa, ro. Nyellet-nyellet bâdâ è bâbâ. Bhender, ghi? Ah, dâ' apa? Ta' mon ghi' apèlè, ro. Engkor la dhâddhi. Dâ' iyâ, ro. Kor la dhâddhi, kok. San la dhâddhi. Dâ' apa? Bhender? Ini lagi. Oke. Majurraghi cermet empiyan panèka. Ampon, bhârengngaghi. Lah, Ki As'ad segitu. Tawassul. Mangkana kan bâdâ du'a karo, "Allahumma inni as'aluka wa tawassalu ilaika wa tawajjahu ilaika bi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyyir rahmah, ya Muhammad." Kan bâdâ sè kan, "Ya nabiyyir rahmah, inna tawajjahna bika," otabâ, "Inni tawajjahtu bika ila rabbi." Sanèka. "Fi qadha'i hajati hadhihi," pas sebbhut, "Ya Allah, terro abinèya." Otabâ, "Nabi Muhammad matorraghi, abdhina terro abinèya. Nabi Muhammad abdhina." Mator begitu. Tawassul. Kenapa? Karena satu-satunya jalan dan pintu dibukakan bila kita ka'dinto abhâkta Nabi Muhammad. Mon ta' abhâkta Nabi Muhammad, ta' èbukka' labâng. Jelas, jelas. Allah sompa. Kadhi ponapa sompana Allah dâ' ka Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, demi tang kamoljâ'ân, demi tang kahormatan, orèng dimma'a bhâi Muhammad entar ka sèngko', lèbât lorong dimma'a bhâi Muhammad, tok-tok-tokan labâng, lèbât labâng dimma'a bhâi Muhammad, lama fatahtu lahum. Mènta bukka'i labâng, lama fatahtu lahum. Bi' engko' ta' èbukka'ana labâng Muhammad, hatta yadkhulu khalfaka, sampè' orèng jârèya maso' bâdâ è budina bâ'na Muhammad. Makè bâdâ bâ'na Muhammad, kèng bâ'na jârèya sabâ' budina, ta' èbukka'ana labâng. Kèng mon bâ'na sabâ' è adâ', èbukka'ana labâng. Jadi satu-satunya pintu memang harus lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak bisa. Jhâ' la-pola. Abah kaulâ ajunan Nabi Adam lèbât pintu Nabi Muhammad. Allahumma bihaqqi Muhammadin. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin. Pas Nabi Muhammad pas adhâbu. Adu, Allah pas adhâbu. Lu, lu, lu. Mè' tao ka Muhammad, kan? Dhâbuna Allah. Abdhina sapora'aghi kalabân hakka Nabi Muhammad. Mè' tao ka Muhammad, kan? Èngghi. Ma' tao? Èngghi. Tao dâri dimma? È Pampang cè' rajâna. Bâdâ nyamana Nabbhi Muhammad, bâdâ nyamana Muhammad, apolong bân asmana ajunan. Iyâ, jhâ' sakènga. Bânnè kèng karna Muhammad, walaulahu lama khalaqtuka. Ko' ta' kèra nyèpta bâ'ân. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ko' ta' kèra nyèpta bâ'ân. Mangkana Nabbhi Muhammad sareng Malaèkat Jibril seppowan Nabbhi Muhammad. Ma' bisa? Olatè kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Ka'dinto pernah Nabbhi Muhammad dialog dengan Malaikat Jibril. "Ya Jibril, kam umruk?" "Omor saponapa ajunan?" "Ma adri kam umri, ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jhâ' omor saponapa. "Illa anni qad ra'aitu najman tala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Abdhina kèng ghun pernah kajhâpo', bâdâ bintang kalowar ka'dinto tèra' mancorong, jhâ' pon istilana Kè Kholil As'ad. Bintang tèra' mancorong, kalowar bân-sabbhân sakalèyan 70.000 taon buru kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Anu, jhungko' nèng, anu, 70.000 kalè 70.000, bârâmpa nèng, yâ, nèng? Para' rosak makè komputer. 70.000 kalè 70.000 kalè. Pon. Kemudian Nabi Muhammad pas adhâbu, "Atadri man dzalikan najm?" Aonèng ajunan pasèra bintang ka'issa'? Bhunten, abdhina ta' onèng. "Ana dzalikan najm." Bintang ghânèka ghulâ, Malaèkat Jibril. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Malaèkat Jibril namong ngajhâpo' 70.000 kalè. Sè bintang ka'dinto tèra' mancorong, kalowarna bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Ternyata Nabi Muhammad secara tegas menyatakan, "Bintang ka'dinto dhân ghulâ." Berarti seppowan Nabi Muhammad katèmbhâng Malaèkat Jibril. Walaupun bitongan secara apa, dhohir kemanusiaan, namong 63 taon. Tapè mènabi omorra beliau seppo, bân samangkèn ta' sèdhâ, bro. Ta' sèdhâ. Jhâ' pon Kè Azaim, ghuruna, anu, Kè Azaim. Jhâ' pon ghuruna Kè Azaim, As-Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi. Orèng wali ka'dinto jhâ' pon mènabi ghi' odi' padâ bân peddhâng bâdâ lembreng kana. Makè tajem, ghi' ta' patè. Kèng mon la sèdhâ, èbukka' sapanèka, Pa'. Saifil Maslul, padâ bân peddhâng èbukka' dâri bârâng kana. Tajem. Mangkana Gusmi, Gusmi, Gusmi ka'dinto poloso adhâbu, "Guru saya yang paling hebat adalah yang sudah meninggal dunia." Maka tidak berlebihan manakala Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan aghuru ka Kè Abu Dzarrin Pasuruan yang sudah wafat. Dâ' remma carana? Jhâ' ro'-noro', rèng dâlem ro, Ka'. Mon bâbân kan rèng lowar, dinah ngèdingngaghi bhâi la. Ngèdingngaghi bhâi la, ta' osa, ta' osa, ta' osa, ta' osa apa-apa. Ngèdingngaghi bhâi, mon. Padahal pon bâdâ carèta-carèta ghuru bâdâ habaib dâri Yaman para rabu, pahadir ka astana Kanjeng Nabi. Abdhina Kanjeng Nabi, katoronna ajunan, abdhina Kanjeng Nabi, durriyana ajunan, mènabi ajunan ngakonè ka abdhina, pakalowarraghi astana ajunan. Pakalowar dâri asalaman ini. Parcajâ iyâ ta' parcajâ iyâ? Padahal bâdâ orèng tapangghi bân Kanjeng Nabi yaqdhatan, tanpa tidur. Ghâ-jâghâ tapangghi bân Kanjeng Nabi. Mon kaulâ yakin, hadisnya jelas sahih. "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqdhah." Sapa orèng sè marè tatemmo bân engko' è dâlem mèmpè, fasayarani fil yaqdhah, bhâkal tatemmowa bân engko' ta' osa mèmpè. Mon kita kan ap-sa'ap. Ap-sa'ap. San la mella' pas teppa' kalakèn. Segghut dhâddhi ap-sa'ap. Sesama ap-sa'ap dilarang saling mendahului, kan. Pon, lanjut, ghi. Jadi begitu. Itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, Nabi kaulâ bân ajunan manusia, bânnè malaèkat. Kennèng tèro. Mangkana èkoca' uswah hasanah. Cuma bedanya kita dengan Nabi itu hanya beda sedikit loh. Beda sedikit. Nabi Muhammad itu sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan. Kan hanya sedikit. Kan ghun nambâi sedikit. Ta' iyâ, Mat. Nabi Muhammad tuh sedikit tidur. Kalau kita kan sedikit-sedikit tidur. Ya kan tèdung malolo, ra? Sedikit-sedikit tidur. Nambâi malolo, Pak. Cuma sedikit tidurnya. Nabi Muhammad kan tuh sakonè' saarèna. Jhâ' pon ma' dhâddhi Nabi Muhammad. Habib Umar jhâ' pon ghun terdeb. Terdeb jhâ' pon. Dhâddhi Habib Umar nèka sakèng. Marè, Pak. Padâ bi' ghulâ. Cekka' ghi' terros. Aduh, jhâ' ghellâ' dâ-padâ. Aduh, apa? Jhâ' laèn potongan. Dhâddhi, macan tellasan ma' pas ongghâ berat badan. Mon ta' kèng ibadah malolo. Tèdung. Padahal ma' tèdung malolo. Naumus shaim ibadah. Tèdung orèng apasa ibadah. Yâ, ngèdhâ malolo. Malaèkat pas adhâbu, "Makè bhâji' apasa mon kadhârâ iku." Awan, ora adhâbu. Apa tugas Nabi? Yatlu alaihim ayatihi, membacakan ayat-ayat Allah, menjelaskan tentang tanda-tanda kebesaran Allah. Ini tanda-tanda kebesaran Allah. Sehingga nalèkana wahyu pertama ka'dinto toron, para rabu tadâ' objekka, adâ' maf'ul bih. Kenapa? Biar dibaca. Iqra. Iqra, bacalah. Apa sè baca? Tadâ'. Ah, ini perpustakaan alam raya. Baca. Ajunan bi' Nabi membaca tentang alam ini, maka kemudian akan tahu tentang bagaimana kebesaran Allah. Coba, saat ini, manossa sè koma engko', sè wat-maghâwat, ècapo' panyakèt nè'-kènè' sè ta' peddhâng ka mata salbut la. Makè Mekka notop, Madinah notop, tompes makè Amerika. Tompes adâ' ngètèk-ngètèk, pategghuwi mon ka jârèya. Nyalodur, mangkana jhâ' bong-sombong. Bâ'-abâ'ân sè ta' ècapo', dhâr ta' ècapo' terros, amin. Dhâr salamet terros, amin. Jhâ' pangoca'an bâdâ na' panyakèt, lobâr jhâ' la-pola. Jhâ' ghulâ bân sampèyan ka'emma sè bong-sombongnga. Dhu, jhâ' ghun tegghu sakonè' pas ngoca', jhâ' la-nyala mon toro' ta' karè nyamana. Capo' ghering ondhung makè songotta. Aduh, apa? Apa ollè bab patè? Patè nè ta' nèng tebbhâk. "Man lam yamut bis saifi mata bi ghairihi. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahid." Sapa orèng sè peddhâng kalabân peddhâng, ta' matè, bhâkal matè dâri salaènna peddhâng. Syekh Ali Jabir rahmatullah alaih. Ta' rèng peddhâng yâ ta', cocok. Ta' sèdhâ jâ. Ècapo' corona, ta' sèdhâ jâ. Bârâs corona, sèdhâ. Arè. Ngadem jâ nang-tennang jâ. Ta' tao jâ kèyaè jâ, sapa jâ. Napa polè jâ bânnè kèyaè. Ta' tao jâ, mon kè malaèkat sèttong jârèya. Cèdhâ ampon jâ. Kan nèko ca' rampok yantahi bunuh batan. Kan polana ta' tao kakennengngan sè sèttong rèya jâ lakar. Ju'-toju' lobâr, ngèdhâ lobâr, nongko' matè. Alari pagi, mana idu, wah, mèkkèr olahraga. Korang olahragawan lambâ' ghâruwa para rabu, para olahragawan, para nèddhâ kebbhân, matè. Kan bânnya' ghâruwa Piala Dunia, matè. Tokang tinju, matè. Tinju mon jârèya. Kèng ghu-lagghu jân. Parèksa-parèksanè bân Allah. Matè kabbhi la. Ampon sobung. Bâgi bâdâi. Sobung ampon. Bâ'ân jârèya, apa èngghi ongghu. Pas cabut nyabâna bân malaèkat. Nyabut dhibi', malaèkat maot nyabut dhibi'. Pas sakè'. Ta' pas ngoca' can malaèkat. Ko' jhâ' sakènga tao, ècabut nyabâ rè sakè'. Laonan lambâ' jhâ' kèng ta' tao. Iyâ la lambat. Lambat. Kè Musleh, mon kèng jhât ècabut nyabâ nèka sakè', ma' bâdâ rèng cabut nyabâ kènto mèsem, ma' bâdâ rèng mèsem, ma' bâdâ rèng sakè' mèsem. Oh, perasaan merubah keadaan. Sampèyan nèka cellep lesso. Kèng anapa sampèyan ma' neng-neng ngene? Perasaan merubah keadaan. Loh, ghulâ bân sampèyan sanèka kèya ghu-lagghu nalèkana matèya. Orèng ka'dinto sè lebur maos sholawat. Sapa orèng sè maca'an sholawat saarè samalem 1000, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah, ta' kèra matè sampè' peddhâng ka sowarghâna. Paèpataowan Malaèkat Jibril, "Ya' rè sowarghâ," èghebber, langsung pas cap sowarghâ. Mèsem, ètabu' nyabâ, ta' èkarassa. Jhâ' mèsem. Buktèna rèng binè' è dimma bâdâ rèng jherrâ ngandung, mayu. Padahal sakè'. Buktèna jhâ' sakè', jhâ' wat-towatta. Sakè' talèbât. Paghi' adântè' buka satu, buka dua. Sè lakè' bâ ceremmer, ta' ollè nolongè mokka', yâ, Bu. Pajhât abit dâ' kowa. Bu ta' ollè, Pa'. Laèn dâ' la mokka' dhibi' rè marèna. Oke, tapè ternyata, arapa makè sakè', ngandung polè. Sakè', ngandung polè. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Ma' bisa. Embu' cè' cintana mon ka ana' jhâ' èstona. Dhâddhi makè sakè', iyâ kajâ dikaya-kaya rowa. Di badan puisi hujan-hujanan. Risi ta' patè rajâ. Aku limpu. Aku lesu. Para ta' langkong, Kèyaè, mon ta' èghâjâ'i kènto tèdung, Kèyaè. Ta' nèng so'-so' ghâllu. Laèn potongan ampon kènto. Mon pas ngajhi ongghu, insyaallah ajail kènto, Kèyaè. Saporana, Kèyaè, cangkolang, Kèyaè. Ya Allah. Pabit, matowa. Mangkèn malem Jumat istighasah è compo', kol 12. On, kol 12 istighasah è compo'. Èngghi, ghulâ dântè' orèng, rèng 2000 lebbi. Tarèng bhâi pentong kok mon ta' entar. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ditanda. "Wa yuzakkihim," dan mensucikan mereka. Artinya apa? Nabi Muhammad itu membawa syariat di mana hukum-hukumnya, ibadah-ibadahnya, ka'dinto sadhâjâ muaranya untuk pembersihan diri. Tazkiyatun nafs. "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Segghut abhâjâng duha berarti. Mon sa ta' kabbhi sakalè ta' abhâjâng, ya. Pon, ini lagi. Tazkiyatun nafs. Èajhâri sareng Nabi Muhammad bagaimana cara menyucikan diri. Karena terus terang, loh, Pak, Bu, sadhâjâ ponapa nur, cahaya dari Allah, cahaya dari Nabi Muhammad. Arapa? Oh, leddhu' kana. Allah. Entar, demma son. Leddhu'. Sè bâbâ, sè bâbâ. Demma. Leddhu'. Arè ghun èocol saparo bân ko'. Sembin ma' ngocol mercon. Dâ' Terros, ta' napa? Mayu. Sambi obung, Kè, tako' kennèng sèhèr. Iyâ, Mbok, sèngko' lus-dulus dâ' iyâ. Jhâ' pagghun ta' kèra bâ senneng kabbhi rè, jhâ'. Pon, lanjut. Pon, lanjut. Para rabu, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto diajari bagaimana cara mencucikan diri. Abâ' nèka mon ta' bersè, ta' bisa. Mon bersè, maso' cahaya Allah, maso' cahaya Rasul. Nalèkana maso', ka'dinto insyaallah bhâkal ada bimbingan dari Allah, ada bimbingan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, arè wali-wali ghuru kan nèka bimbingan-bimbingan, nur-nur nga' nèka para rabu. Sè ampo abâ' ka'dinto lep-tasalep abâ'. Ampo bâdâ orèng sè nyalep ta' ngebbel, kan sanèka. Mangkana sè mondhuk è Nurud Dhalam ka'dinto. Bân mondhuk è Karai, ka'dinto pottrana Ki Musfik nèka. Sè ghântheng nè. Cè' ghântheng haram gitu. Pojhur bânnè binè', binè' kabin. Ongghuwân, Kè, ongghu. Lakè', lakè', lakè' tarèng jeruk, mènom jeruk. Ka'dinto pottrana Ki Musfik, Ki Musfik. Ka'dinto. Sè dâlem Karai, è dâlem Nurud Dhalam ka'dinto sè mondhuk, kan kadhâng bâdâ tik-antik. Ta' alèm, yâ. Kèng dâpa' ka masyarakat, dhâddhi orèng sè aghuna kadhâng. Bâdâ sè alèm, kadhâng mapacan kètab bânnè la, kalaèr-lèra. Dâ' apa, dâ'? Ma' dâ'rem, rèya, can. Bhender, rèya. Anapa? Dâlem kè ta' patè sèpa, kè. Termasuk sambungan bân ghuru ta' patè bâdâ. "Man ta'adza minhu ustadzuhu ubtuliya bi tsalatsi baliyat." Sapa orèng sè andi' tèngka, dâlâ tèngkana ghânèka nyakè'è ka ghuruna, bhâkal èberri'na tello' musibah. Qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' parajju ka masyarakat. Oh, ghâbây apa kèya? Mangkana sampèyan mon andi' èlmo, èpo'-tompo', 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 tapè ta' èkaparabut bân masyarakat, padâ bân orèng andi' HP, arghâ 35 juta, aplikasi lengkap, fitur lengkap, kèng ta' tao sè ngangghuy, ghâbây apa? Ta' ngangghuy HP Note, nè' Note ro kon pulsana bânnya'. HP-na ghânteng talèbât, kèng dâ' pakètta. Ngonjhângnga kèyaè, wah, la masola. Du, du, du. Èkala', èkala' bi' kaulâ. Ngaghâ' ètampanè, wah, bâdâ monyè. Pulsa akan dibebankan kepada Anda. Adâ' dârem. Tapè ngonjhâng engko'. Tapè pulsana engko' sè soro majâr. Arè telepon Kè Sattar, yâ, pas salèpan dimma rè, to? Tapè ngonjhâng ka ghulâ. Tapè pulsana sè soro bâjâr ka ghulâ. Ta' èangka' bân ghulâ, ta'? Cermet ghulâ, Pak. Yâ, coba diangka', Pak, ngoca', "Tekan 1. Pulsa dibebankan kepada Anda." Puh, ya Allah, rajâ mellèya pulsa. Yâ, ma' dâ' iyâ. Wong ongghu bânnya'. Mènè ghontong duwâ' jârèya. Kèng mon ghulâ tang nèser ghulâ telpon bi' ghulâ. Bi' ghulâ bâsa nèka. Napa ma' kol miskolan? Saporana kèya kèng ta' andi' pulsa. Bah, tanya tangghâl. Tangghâl 3. Bulân Madinah wal bâdâ kèya. Mon bâdâ, aca' bisa. Mon tobung, ghi saporana. Dâ' iyâ. Teppa' katamoy pappa'an ta' kaè ongghu. Dhâddhi, mon bâdâ, aca' bisa. Arèya. Mon tobung, saporana. Sella dâpa' ka roma, polana ta' dhuli kalowar, pas ètelpon. "Bâdâ è lowar, pon." Sambâ. Kadhâng sè nèka, "Jhâ' andi' miyos, ghulâ mangkat, ko'." Enjâ', arèya sapa? Jhâ' majhâdhi', bânnè majhâdhi'. Mattowa, bânnè mattowa. Adâ' tatakrama, la ta' patè bâdâ, la. Adâ', la. Kan ta' patè-patè setrum, jhâ' èlmo satèya, jârèya la. Tatakrama la ta' patè bâdâ. Nga' nèka, nèka. Mon lambâ' kan nga' nèka, mon aberri' aèng. Mon mangkèn kan nga' nèka, mangkèn. Bhender, ghi? Coba san bâdâ parkabinan, tarèng ngangghuy nga' nèka, bhender? Sè ènomna dât-ngodâdhân. Sè adhâ'ârâ bâgiyân po-seppona. Pas ternyata sè èdhâ'âr ka'dinto para rabu, aèngnga korang. Pangoca' dât-ngodâdhân, "Korang duwâ', Cong. Yâ, nom." Budhu dâ' budhi dâ' la. Adâ' dâ' tatakrama. Waduh. Musibah. Ajârèya. Mon tao abhâsa jâ' rèng kadhâng, ta' tao ka abdhina ajunan jâ'. Ta' tao. Kadhâng tapè pamator kèyaè, mon ghi' partama cora' mantep. Napa èngghi? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Ko' haram ta' bhâi-ghâbâi jâ' ko'. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Ghulâ mèkkèr, ta' tao pagghun. Can ghulâ. Dhibi' ghulâ èpaksa. Tangghâl bârâmpa ko' bi' ghulâ? Tangghâl san. Oh, berarti kèng ta' tao rè can ghulâ. San la dâpa' malam hari H, ko' jhâ' nelpon molo, rèng aghellâ' ghulâ sè telpon. Napa, Cang? Abdhina dâpa' ka'dimma ampon. Dhâddhi abâ'na dhibi' atanya ka ghulâ jâ' dâpa' kamma. Dhâddhi ghulâ rèng la sanèka. Èpapadâ bân akowa bi' ghulâ. Kan mon aènga' nèka can orèng ka'dinto la pagghun akowa, makè la binè akowa. Sè pentèng ngartè. Jâwâb bân ghulâ, "Ajunan dâpa' ka Pakong." Pas ajâwâb, "Sakalangkong, Yâ." Èko, "Ya Allah, ya Rabbi." Ta' ghulâ mèkkèr, arèya sè bhendher, sè ghilâ, sè kemmer kana' can. Yâ, berarti padâ ghilâna bân ma' kaè. Duh, yâ. Bâdâ remma adâ' ngodâdhân sè terro can ghulâ. Ta' èberri' peran, bârâmma èberri' peran. Wah, ajunan ngonjhâng abdhina. Ngaramone ka manto orèng lebur. "Pak, Pak, apa, Cong?" "Ajâmma sèdhâ." Mattowana padâ ta' gennana kèya. Dhuli asta'aghi, Cong. La san-mèsan budhu sakalè. He, èdingngaghi. Anapa Nabi Muhammad ma' èsosoèn sareng Halimatus Sa'diyah? È ka'emma Halimatus Sa'diyah, Bani Sa'ad. È ka'emma Bani Sa'ad. Tempat di mana sangat terpencil sekali. Anapa ma' èsabâ' tempat terpencil? Dhâbuna ahli sejarah, sopajâ Nabi Muhammad bahasana ghi' murni bahasa Arab Fusha. Karna mon neng kottha, bahasa la jhubâ'. Bahasa mon neng è kottha, salbut. Makè Madhurâ. È dinna' nè, bahasa apa, ro? Situ ke mana, ah? Madhurâ dimma. Situ ke mana, ah? Aduh, ya Allah. Salbut. Bâ, mangkèn neng Arab, è Mekkah kan panjhennengngan sè dâpa' ka Mekkah. Congo' bhâsa Arab, ah. Istibgha. Isdawar. Wuh, apa jâ? Wuh, sè ajhâr neng è lu'-ghulu'. Dâlâlik-mandâlik, na'lun, sandal. Kan nèko, wah. Apa dâpa' ka Arab? Sip-sip. Apa sip-sip? Burtukol, jeruk, kan dâ' iyâ lambâ' rowa. Jeruk, dâpa' ka Mekkah, laiman, herra, can ghulâ. Lemon rowa. Iyâ, lemon rowa, laiman. Ghulâ sè atanya, istibgha. Burtukol. Iko. Burtukol, mat, pabi ghulâ. Iko. Pabi ghulâ dudding. Jârèya. Oh, laiman, herra, can ghulâ. Bhâsa Arab apa, can? Mala bhâsa Arab sè èkangartè ghulâ on mon andi' kanca taon 2008 haji. Pas temmo dâteng dâri umroh para rabu. Nèka ra, ra, ko' ajâm ra, ko' ajâm ra. Olèn parjuwangan nèka. Parjuwangan apa jâ' jâ' ghun mèlè ko' ajâm? Boh, ghulâ ta' tao ca' Arab ra. Pètanya'aghi bân rèng Arab. Istibgha. Ghulâ ta' tao ka ko' ajâm kodhu enga' nèka nè. Sè lung-ghulungan nèka, la pangoca' ghulâ gugruno. Ongghu, ongghu bâdâ. Ongghu. Gugruno. Pangoca' rèng Arab, "Oh, Bruce." Oke, pesan, Pak. Ya. Berarti bahasa internasional ini Inggris, bahasa isyarat. Iyâ, gugruno. Mellè tellor ta' tao. Istibgha, ha, alladzi yakhruju min duburi kokotak. Lesso. Mangkana empèyan, halo. Bhâsa Madhurâ ghânèka jâgâ. Lè tao ka tata krama. Dinah makè la ta' bhâsa Madhurâ Sumennepan sè bâk ngadâlem, no. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Duh. Bro', roh, bro'. Ko' ta' ngartè sakalè, jâ', ko'. È pasemowan molja samangkèn ka'dinto. Mènangka bâdâ parbhâsan sè korang ambu, kowe ghun. Apa rèya, can? Dinah la sabiyasa bhâi, lè. Mangkana bhâsa. Lebur. Sampèyan mon rèng binè' bân rèng lakè' mon abhâsa lebur, sèngko' ta' atokar sakalè. Anapa, Lè', empèyan, Lè'? Jhâ' rèng ajunan malolo nget-nenget. Aro anan pas ngoca', "Ma' malolo abâ'-rembâ' keppa' ko." Padahal atokar. Coba mon atokar, wah, ta' abhâsa. Arapa, Dul? Arapa, Ti? Enjâ' kakè ngoca' apa, Dul? Ngoca' apa, Ti? Arapa ngoca' anan? Wa', Dul bân Siti la komat. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Terakhir, "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Tugas Nabi itu apa? Mengajarkan Al-Quran dan Sunnah. Itu dalam Al-Quran, dalam tafsir Al-Kitab, Quran, hikmah, Sunnah. Bâdâ sè adhâbu, Al-Kitab, ilmu, Al-Hikmah, ilmu sunnah, ilmu nafi. Dhâddhi mon ilmu nga' nèka. Son, ilmu. Tapi hikmah, apa yang ada di balik son. Nah, falsafah, hikmatut tasyri' wa falsafatuhu. Dhâddhi ka'dinto. Itu Nabi. Open Nabi, ghâtè Nabi. Dhâri openna sampè' Nabi ta' mèkkèr abâ'na dhibi'. È bâkto paperrangan Uhud, Nabi Muhammad ka'dinto kala, keningnya berdarah-darah, bâbâjâna sampè' bellâ. Para sahabat usul ngèrèng Nabi Muhammad. Ocol du'ana ajunan sè mandhi. Malè orèng-orèng kafir ka'dinto ancor. Apa kata Nabi Muhammad? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Setiap nabi itu punya doa yang mustajab. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng du'ana saya nèka, du'ana saya, du'ana kaulâ. Bi' kaulâ ta' èpènta'a mangkèn sè mustajab. Èakhèrraghiyâ sampè' kiyamat, kèng terro nolongnga ommat kaulâ kèng tako' bâdâ sè ta' salamet. Allah. Ka'dinto. Isyfa' ila Allah ya Muhammad yaumal qiyamati lana linurham. Allahumma shalli Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Arju syafa'ata min Muhammad, law kuntu artaqibul Muharram. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Shallal ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Pokol 11 sampon. Abdhina mohon undur diri. Polana istighosah compo' kol 12. Saka'dinto pamator, korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.